Nah, di sini kita mencoba untuk menyambungkan gagang dari saringan minyak yang patah. Ini besi sekecil ini kalau kita kasih ke tukang las bakal langsung ditolak nih guys. Nggak bisa bang, kata mereka. Soalnya ini kecil banget bang, bakal langsung putus meleleh. Nah ini gua menggunakan las mic, bisa ya guys ya. Nah ini sangat kuat sekali ya guys ya. Oke mantap bet. Las mic